Друзі, вітаємо. Руслан, Торнадо, Руслан Аніщенко, Герої країни. А, Русік, дивися з приводу в Вінниці. Ну, це по всій Україні, але беремо у Вінниці Доста Юля. Да, там, зупинили а, поліцейських, які пакували хлопця, який, до речі, а, має там документи з, з приводу того, що він ну, дивиться за дитиною. Ну вони не дивились ні на документи, нічого запакували в наручники і хотіли затолкнути. Э, вот такая поведенка полиции ну, Насколько гидна И как ты думаешь, что это может привести Я всегда обращаюсь К офицерам полиции, нацгвардии Чтобы они оставались людьми В свою очередь Все мы знаем Закон Который четко прописан И каждый офицер должен Правильно реагировать На требования граждан то есть это как учи наши представиться показать удостоверение чего они боятся вот часто ну, да. боятся показывать удостоверение не записывать ну, что-то что это uh -huh. такое это просто агрессия какая-то это провокация они вытягивают на себя не ходить да зачем вот э, дверь я хотел завожу две. Ну, у нас в Білій церкві, от, в принципі, ну, слава Богу, на сьогоднішній день немає не так багато у нас такого негативу, як по всій Україні. Чому у нас Біла церква такий специфічний місто е, спортсменів і таких нипких ну, так, людей, так, так. які е, не дадуть можливості розгулятися там у цьому безпреділу. Але от чо, е, чому в якихось місцях поліція може себе вести коректно, адекватно, так же ж, ну є yeah. же ж. а в других вот, ведут себя как ну, як скот по отношению до людей. Знаете, Геннадий Иванович, я вам скажу так. Все зависит от начальства. Вот какие командиры mm. так расходятся и по личному составу. Если командир трезв, порядочен, знает закон и уважает граждан, он это будет прививать и давать своему личному составу. Если командир Хам, который говорит да, делайте с ними пожестче, чтобы знали свое место mm. мы и так знаем свое место well, да, далее уже, нема куда. уже некуда да. yeah. ну так нельзя да, мы все понимаем, что полиция у нас хромает на одну ногу реформы полиции так и не произошло да, yeah, так не, не, Но, не сталося в свою очередь Це ж все-таки офіцери, це ж все-таки силовики, які повинні нести закони порядок. І я більше ніж уверен, все це розходиться від командира. Ну, це, це дуже доб, добра така версія, яка мені подобається. Чому? Тому що а, таке ж і в ЗСУ, таке ж і да. зараз в Нацгвардії, оці проблеми, які ми завжди озвучуємо, які командири. От такі, от таке оточення. Якщо командир адекватний, якщо він намагається е, зробити все для своїх військових, хоча як мій друг каже, що у ві... солдата де не крути, то візє задніця, ну це е, така шутка. Але е, кожен військовий хоче себе проявитись, хоче своє показати. Да, офицеры свои, то потрібно потребно их напрягать, але, они находят нормальные, адекватные офицеры, находят паритет так же, домов всегда. завжди находят паритетики, также, думаю, завжди дамуляется. Порядочный офицер, командир, он всегда найдет альтернативу, он всегда найдет золотую середину, не обидит никак своих подчиненных и да, также граждан. И вот это все, как говорится, зависит от командиров. Повезло городу, повезло какому-то поселку. Там хороший начальник городела. Нормальный, да, да. И от него будет исходить также справедливость и порядочность. Да. Не повезло, mm -hmm. назначили негодяя. Вот. Тому, дивися, сводится э, снова же до чего. Это то, что я постійно декларую. Я думаю, що і ти підтримуєш, всі адекватні будуть підтримувати обов'язкові вибори на місцях прокурорів, суддів, керівників так, силових структур. Обов'язково. Ми маємо знати, кого ми ставимо собі. І якщо ми поставили, вибрали якогось придурка, ми завтра його переберемо. Звісно, якщо назначає столиця. чиновников, на жаль, да. значит, чиновники будут работать на столицу. Да, и все. Если народ, громада назначает чиновников, значит, чиновники будут работать на громаду, на местных жителей. То есть, это очень все понятно тоди. всем, и не надо ничего придумывать. Поэтому, друзья, просим вас э, подписываться, просим вас э, писать комментарии с приводу этого, и до следующих встреч. Спасибо, русик тебе. Всем победы!